Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram kɛl mi kɛn subscribe kɛ jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi subscribe kɛ bi ruany ti bi kula jeki. Ruac ɛn banɛ lat. Nuääri kuany kɛn tɔ̱ɔ̱ŋ ti wä kɛn thal kɛ kɛ rɛy malä. Raan mi cɛ car a lath kä mal thilɛ mi la ja thak jɔk. La ja lätdɛ kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Mɛ Nuääri la lät kɛn kɛɛl. La lo̱ckiɛn ɛ tɛth mi te mal thi̱n. Mɛnɛ kɛn i̱ ti nhiam tin piɛth kɛ do̱r. Ɛ kɛn daap naath tɔ nhökdiɛn kɛ do̱r ciɛ duap. Mi ci kɛn kɛl mat ca jɛ luäŋ kɛ ɛ raan ɛn ɣöö derɛ jɛ däk. Ti kɛn kɛ lo̱c ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Mɛn wiakɛ wä nhiam rɛy länikun. Mi gui̱n thur nɛmɛ, ɛ thur mi ci naath ci kuany kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Wä kɛn kuany kɛ wä kɛn tëëkɛ mi go̱o̱r kɛn bi kɛn a lat. Lat kɛ lät mal jɛn wä kuany kɛ jɛ mɔ. Wä kɛn kuany ni tɔ̱ɔ̱ŋ. Di yɛn nɛn kɛn ŋuɛ̈tni bä lät kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee maldan lɛ rɔɔdɛ rɛy wec Nuääri kɛɛliw. Dee kɛn support kiɛ dee kɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl. Thilɛ ŋuɛ̈tni riɛk. Ŋuɛ̈tni gua̱a̱th cakɛ naŋ thi̱n la kɛn wä thi̱n. Thilɛ kɛ riɛk kɛ raan. Nhɔk kɛn wä dee mal dee rɛt thi̱n. Kualɛ thi̱n i̱ di̱t ɣöö no̱o̱ŋ a mal mi ro̱ŋ rɛy Nuääri kɛ ɣöö bi Nuääri bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kä bikɛ lɛt kɛɛl. Nɛmɛ tɛth lɔaac mi wä kä Nuääri tin kɔn tin ci wä kuany gua̱a̱th ɛmɔ. Nuääri la kɛn mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ la kɛn a lɛt. Di yɛn nɛn cuŋ kɛn kɛɛl kɛn ŋuɛ̈tni kɛ ɣöö bikɛ mi gɔaa bi kɛn a lat. Nɛmɛ ɛ tɛth lɔaac kɛ ɣöö ci kɛn a nhɔk ni ɣöö to bi kɛn Nuääri bi kɛn a lät ikä. Ɛ mat ɛ nɛmɛ kɛn no̱o̱ŋ a mal. Mat kiɛ mi lɛ naath kɛɛl la mal mi ro̱ŋ la ja no̱o̱ŋ a. Kä mal mi la no̱o̱ŋ a kui̱c mi bɛ ti diaal tin kɔn tin ci wee wee kiɛ tëë ci wee ni wal la ka thak a jɔk ko ba lan mi gɔaa ni jɛn a wä nhiam. Mi thilɛ mat thil ni dee cuɔ̱ŋ kɛɛl. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱r jɛ wä dee naath dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Mi kueny naath kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl. Mi mi̱th naath kɛɛl. Mi dual kɛ tɔ̱ kɛɛl. Mi pal naath kɛɛl. Kɛn ti diaal ti no̱o̱ŋ kɛ ɣöö mi ti mal ti thi̱n. Kä mi ti mal thi̱n bi ti gɔw ni kɛn rɛy wi̱c Nuääri bikɛ tuɔɔk ti kɛn min tuɔɔk ni wal. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi ji̱ ram kɛl mi kɛn subscribe kä Nuer Online TV channel go̱rɛ ji̱n bi mal ɛn da̱a̱n in go̱r kɛ dee jek ni diaal. Bi jek kɛ ɣöö kɛ subscribe ɛn da̱a̱n bi lat rɛy channel nɛmɛ kɛ ɣöö bi ruany tin kɔn ba nööŋ, bikɛ liŋ kɛ bikɛ jek kɛ thok naath. Bia tekɛ mal.